Neçin sän TikTokunu sildin? Söleyecäm, nicä hepsi gençlär, TikTok, YouTube, Instagram, hererciktä savaşardım oturmaa kendi boş vakıdımda. Sora bän çekettim düşünmää. Bizdä var nesoy bir pay vakıt bizim yaşamamızda. Da. Kendi kişi annayamêêr, ani nezamansa gelecek onun vakıdı. Nezamansa o gidecek bu dünnedän. O gün var nicä olsun sabaa da, sabaa da var nicä senin yaşaman bitsin. TikTok ya da öbür platforma çalêr vakıdını. Çalêr vakıdını, o hem ilk söleyecez, ani, da, faktor. Olêr ölä, ani sän kaybedersin vakıdını, sän bozêrsın canını. Bozêrsın canını, sän koyêrsın kendini bir korkuya, neçinki insan akţent yapêr salt negativ informaţiya. Da sän bulunêrsın korkuda. Açan sän korkudaysın, senin pek ilin oynamaa. Te bu üzeredän bän udalät ettim TikToku. Korumaa kendi canını deyni, bozulmasın, hem vakıdını korumaa. Da. Bu iş.